Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah. Dan insya Allah kita semua yang hadir ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini maneng engkai hadir, Pak e. Aga iya naolai alena silessuretta e, keluargata almarhum Pak Kompol Anwar e, melo maneng moi wala, Pak e. De' mi nerusseng makkeda apanna. Iya, apa penyebabnya? Di mana itu adalah merupakan rahasianya Puang Allah Ta'ala. Iya. Tapi nayakia ko to melo mabbicara tau lino, Pak Ibu. Alena Pak almarhum e, beliau meninggal di umur, siapa tuh umurnya? Ya? 58. Bendengngi idi tau linoe makkuta-kutana, makkedawi malolo mopa ji alena Pak Anwar. Bendengngi weddikki millau ko malaika'e, ri wettunna melo nala alena Pak Kompol, makkedai malaika, aja na jolo kasinna iya tu muala, Pak, malolo mopi. Olo lo musappa-sappa okko tu imam masigi e, macoa-coa umuru'na. Tahu, tahu, tahu. Tapi naikia hir yasengnge amateang, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nabaca onnang alena anakta e. Calon kepala sekolah na Lembang e. Apa kata Allah? Kullu nafsin zaikatul. Tungke-tungke makkinyawae, naseng Puang Allah Ta'ala. Semua yang bernyawa, kata Allah, akan merasakan yang namanya kematian. Tidak ada yang terbebas dari kematian, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya. Yang namanya kematian, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ainama takunu yudrikkumul maut." Biasanya lupa tama ya burung-burung 04 ya. Bicara lada ya. Kok gitu sih? Iya. Ada kita ko bicara di taman betul-betul. Kok iya, kok iya, kok iya. Tapi pun, iya, betul. Iya. Pada kita ko, tapi pun. Jadi makkedai Puang Allah Ta'ala, he jamaahna Masjid Babussalam. Aina ma takunu yudrikkumul maut. Kenroko melo lo. Yudrikkumul maut. Kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, daung tu tailau tu mate, Bu. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Matindo ki. Jadi, daung mu tailau tu mate, daung mu. Nasaba magi, iyaro mateangnge yang mengikuti kita, kata Allah. Ya. Bahkan apa kata Allah? "Walikulli ummatin ajal." Setiap manusia, kata Allah, pura maneng natualekko batas. Idi maneng engkai hadir, Pak Ibu e, wedding jaji wenniwi tolong matakziah. Bisa jadi besok atau lusa, we, idi sitakziah, Pak Ibu. Tidak ada yang mengetahuinya, Pak Ibu. Ya. Nasaba magi, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum," yakko nadapini batas pura kupattantuakko, naseng Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." De naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamundur. Jadi tabe. Iya. Alena keluargana almarhum Pak Kompol Anwar, makko mattoni ro sangkana. Batas yang Allah berikan kepada alena Pak Kompol. Namu to pekkogi batena mappoji bainena alena almarhum. Namu pekkogi batena mappoji anakna almarhum. Tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, iyakko nadapini dapi'na, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamundur, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Intinya, iyaro yasengnge amateang, Pak Ibu, anu ipassadia memang topa. Makanya, Masya Allah, hadir datang dulu kita pada malam ini, Pak Ibu, itu tidak sia-sia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata baginda Rasulullah? "Man salaka tariqan," barang siapa yang melangkahkan kakinya, kata baginda Rasulullah, "yaltamisu fihi ilman," niatna melo ilo manuntu paddisengeng, niatna melo ilo maringkalinga ceramah agama, niatna melo ilo matta'siah, maka de Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah," maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ini keistimewaannya. Bahkan apa kata baginda Rasulullah? Appalanna tudang-tudatta iwenniwe pae. Makkedai Nabitta, padai appalanna iya ko to massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Opa. Opa. Mengapa ki? Opa. Ya, semangat-semangat ki di. Limelo ki metta nanjoto semangat. Opa. Pura maki massempajang 1000 rakaanna. Taipa. Aja nana 1000 rakaanna. Sebelum dan sesudah sholat saja, Pak. Qabliyah, ba'diyah saja maka watang itu dah, betul? Iya. Engka lalo je jamaah, tapi tania ko paku. Engka lalo jamaah, masya Allah. Nappa assalamualaikum imam elo atau Assalamualaikum warahmatullah. Muni mitu pintu ki made. Alhamdulillah, hadir datang duduk kita pada malam ini. Makkedai Nabitta, appalanna pada ko to massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya kehadiran kita pada malam ini itu bagian dari mempersiapkan kematian. Nih, weh, syukur pakalina almarhum Pak Kompol Anwar, masya Allah. Saya yakin beliau ini adalah orang baik, Pak Ibu. Dan insya Allah mudah-mudahan beliau husnul khatimah. Amin ya rabbal. Mengapa tu terus? Saya makkada husnul khatimah. Weh, buda itu tau pole, Pak Ibu. Bennengngi tau maja sipa alena pakkompol, alena tidak mungkin hadir ki, Pak Ibu. Betul? Iya. Nanappa je tangkalinga pengumuman. Bapak-bapak, ibu-ibu, ko puraki massempajang issa baja, tello mattasia di bolana tu, Pak, pakkompolan, Pak. Pasti makkeda, "Tau maja sipa." Makkoro, Pak. Tapi terbukti malam ini alena almarhum luar biasa orang baik. Weh, makanya tabe, Pak. Maka giga pole lalu kemudian ibacakan si surah Al-Fatihah. Weh, masya Allah. Iyanatu ko to mate, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko engka to mate dua tu natajeng, Pak Ibu. Iya. Yang pertama adalah doa. Tania doi. Doa. Yang paling utama yang ditunggu doanya adalah anaknya. Anaknya almarhum. Oh iya, insya Allah. Iya, natajeng itu, nak, tahu bahasa Bugis? Oh, ndak tahu. Jadi saya pakai bahasa Inggris. Oh. Tapi, mohon maaf, adindaku, yang paling dia tunggu almarhum ayahandata, nak, adalah doa dari anaknya. Setiap doa anaknya, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setiap anaknya Pak Anwar almarhum berdoa, "Ya Allah, ampunkan dosanya ayahandaku, ya Allah. Luaskan kuburannya, ya Rabb. Hindarkan dari siksa kuburmu, ya Rabb. Jadikan tidurnya bahagia di alam kuburnya, ya Rabb." Maka di setiap anaknya berdoa, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tuanya. Iya. Makanya tabe, Pak Ibu, bukan hanya untuk alena anakta. Iya, jadi saya harus banyak-banyak pakai bahasa Indonesia ini malam, Pak Ibu. Di, itu namanya. Nah, itu namanya. Saba de napahangi. Iya, kira-kira kegai patuju tau ega-ega atau tau cedde ga? Oh, tau ega. Oh, jadi itu bahasa Patinjo. Oh, iya. Tapi mohon maaf, Nadi. Ya, cukup itu saja yang kita terima. Bahwa doakan ayahandata, insya Allah setiap doanya anak di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua. Iya. Bukan cuma alena anak kita, tapi untuk kita semua, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko lelani lao ri pammasena tomatoatta, yang dia tunggu adalah doata semua. Iya. Makanya tabe Pak Ibu. Oh Ibu. Oh Besti. Tadidi anakta, tadidi, wih, kasi, wih, kanja pa gurutta tudanna tu kasi anakku kasi, wih. Iya. Oh iya, nak, tunggu maki nak, ndak lama ji Ustaz Besti anu nak ceramah. Setengah jam kira-kira makan maki kue panada nak di. Tunggu, tunggu. Tadidi anakta, nunda tadidi. Nasaba magi, iya tu anake, de nangka napaja melo doang tomatoanna, betul? Tatanai ni gare Pu Imang. Pu Imang, de. Setiap setelah selesai kita beribadah, yang selalu kita ingat berdoakan adalah orang tua kita, Pak Ibu. De nangka nalupai. Iya. Makanya tadidi anakta, Ibu. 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 Daung tatajeng itu lakkaitta ni lo doangakki. Tahu? Kita mau tunggu suami mau doakan kita sampai mati. Iya. 1-2 bulan wedding jaji masih mendoakan. Tame kamara'na terri-terri, "Ya Allah, ada pagi kasi dosana kasi baineku kasi." Tapi wedding jaji 5 bulan yang akan datang macan. Halo. Wedding jaji 5 bulan yang akan datang macan. 1 tahun yang akan datang wedding jaji bot. Tabe, Bunda Besti, kira-kira ko purani botting le doang mopi ga? Ini mau tahu tu makkada. Yang akan mendoakan kita adalah anak kita. Makanya tadidi anakta, Bunda, tapasikola agama ini. Iya. Tapattama ko pesantren ini. Didik dia dengan pendidikan agama. Sebab kenapa? Ya ko to mate napa? Ah, iya ne tuan rumah pengertian iya. Iya, apa naita mamminyak tappana ustaz e, nalangi kipas. Iya, apa memang. Daripada iya pasimillau ya, Mas. Ya. Tapasang ni jolo. Ya. Ya, kan jadi cakep teh. Oh. Ya. Masya Allah. Oh ya, alhamdulillah. Pertanyaannya kemudian, kegani gangkanna ceramai? Hah? Oh, anak-anak ya, anak yang mendoakan. Jadi tabe Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, yang akan mendoakan kita sampai mati adalah anak kita. Jangan menunggu keluarga saudara mau mendoakan kita sampai mati, Pak Ibu. Tidak. Iya. Ustaz, mengapa mau kota yang anak? Ibu. Ibu. Ustaz, degaga anakku iya mate ni, niga melo-melo doangakka, makanya, tabe, Ibu. Ibu. Tadidi tapassikola anureta. Iya ko melo lo massikola ena, mai ko. Engka dui, patteppu-teppu ya, patteppu. Iya ko melo lo massikola anureta. Nah, nah, nah. Bahkan tapudangi tomatoanna makkada, iya aku mau biayai ya. Tapassikola agama. Setiap doanya anak itu, insya Allah, tetap patoya palanna lokko ridi, Bunda. Insya Allah. Alena topa sekke. Alena topa de gaga anakna. Niga melo-melo doangakki. Weh. Idi topa de gaga anakta, idi topa sekke, niga melo-melo doangakki. Niga melo tanya melo doangakki. Ya, apanya? Makanya tabe, Bunda. Iya. Sekolahkan, biayai kemanakanta, anakna kasapusetta. Insya Allah setiap doanya anak itu, kata patoya palanna lokko ridi. Kenapa? Karena kita yang membiayai dia sekolah agama, Pak Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, jadi ini yang pertama. Yang ditunggu oleh almarhum Pak Kompol Anwar adalah doa dari anaknya. Ya. Yang kedua, yang ditunggu oleh orang yang meninggal dunia adalah sedekah. Insya Allah. Alhamdulillah, we, syukur pagalena almarhum Pak Kompol Iwan ini. Malaikat, kenapa begitu terang saya punya kuburan, malaikat? Makanya nakua je loanna, mapa nakua teranna, malaikat? Apa kata malaikat? Eh, Nuar, keluargata, okko paku, napasipulu-pulungangi tau, insya Allah, nassidekka toki iwenniwe, Pak Anwar. Makkedai pakkompolanna roe, "Terima kasih banyak, Nak. Terima kasih banyak, istriku. Terima kasih banyak, keluargaku. Napasipulu-pulungang tau, tello doangeng makkotoparo tassidekkakka iwenni." Alhamdulillah. Mapa tu tau sing makkada melo massidekka tu keluargana tu almarhum. Insya Allah. Yako to pura matu maccarama, pura naki millau doang, masyukni dos. Betul? Dau kita pandang enteng itu, anu, panada tu atau jalangkote. Tahu, Pak. Iya tu matu panadae, jalangkote kan panada kan? Ya? Oh, panada, panada. Oh, panada. Iya tu panadae matu, yako tanre buang, yako tanre bunda, insya Allah. Matu yako tommoto massempajang tanga benni, insya Allah. Opa. Opa. Macam mana mungkin moto tanga benni? Moto ki maga? Hei. Moto ki mapa? Oh, besti. Biasa mana moki moto tanga benni? Moto ki maga? Teme. Insya Allah, setiap moto ki massempajang tanga benni, yako purani tanre iye tu matu panadae. Engka mopi energina panadae, moto ki ga massikkiri ga, moto ki ga massempajang tahajud ga, didoakan atau tidak, tetap patoi appalanna lokko rerena almarhum Pak Kompol Anwar. Alhamdulillah. Iya tu kanja'na ko tassidekkangngi to mateta, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jadi jauh kita pandang enteng, makanya tabe, iyaro matu beppae laleng bolae, aja tataro-taro ya. Tapassu maneng, tapassu, tapassu, tapassu. Iyaro yasa beppae tapanoi. Aja kinangka tataro-taro ko bolae. Makanya tabe, malam ini kan ribuan orang yang hadir. Kakapa 2000 tau. Iya ko pura takira-kira makkada, 2000 tau melo pole, tapagennai 4000 dos. Untuk apa yang 2000, Ustaz? Dibagi-bagiangi tau pole. Makanya aja kinangka tataro beppa ko bolata. Mawari bawammi matu de nakkiguna. Palengi pangajie. Ya, alete Ustaz. Mereka ngotona. Insya Allah, lattuki bola yalengi bali bola. Iya. Engka si tau sipulu-pulu maccuri-curita, tabe engka pole anu, paku. Weh, Masya Allah. Pole penna te, Ustaz, pole dipaku. Apa te? Panada. Oh, alhamdulillah. Setiap dia makan dan berbuat baik, maka di setiap itu pula diniatkan atau tidak, tetap pasti appalanna lokko larina almarhum. Alhamdulillah. Itulah istimewanya sedekah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nah, iya tona je passidekkae, ko to melo mabbicara bersedekah, Pak Ibu, wai maka watang. Iya. Tapi, Pak, melo ka makkutana kira-kira ko engka duit 70 sebbu dua lampa, 70 sebbu dua lampa. Duit 50 sebbu sibawa 20 sebbu. Lalo celengangnge ko elota kira-kira duit kega tapattama, Pak? Hei. Hei. Duit kega tapattama, Pak? Ayo. Iya, 20. Iya, 20. Mancaji duita 80 sebbu tellu lampa. 50 sebbu, 20 sebbu, 10 sebbu. Njoppa ko makkutana. Duit kega tapattama, Pak? Oh, opa. Ada mulut kah? Mancaji duita 85 sebbu, patallampa. 50 sebbu, 20 sebbu, 10 sebbu, 5 sebbu. Kira-kira ko lalo celenangnge, Pak Ibu, duit kegata pertama? Ya? Cocok. Mancaji wi duita 87 sebbu. Lima lampa, 50 sebbu, 20 sebbu, 10 sebbu, 5 sebbu. 2 sebbu. Kira-kira ko lalo celenangnge pakkoelota duit kegata pertama? Bapak Ibu monri ya, Pak? Duit penna pertama? Oh iya. Ternyata masyarakat Paku jamaah Babus Salam tau jujur mana. 2 sebbu, Ustaz. Nasaba iya ko melo ipatama 50 sebbu, Ustaz, mapettang paki tai lisu. Sama koro, Pak Ibu, de'? De' kana ko, Ibu? Nasanga tu Ibu, ah. Natuju tu anu tu, minyak 2 kilo, Ustaz. 47 ribu tu hargana tu minyak 2 kilo. Ya, mate, dosa. Tabe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa kata Allah? Tabe. Makkedai Puang Allah Ta'ala, he, tau massidekkae lagi massessekale, apalagi tau, upakoli, upakoli. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau massidekkae lagi massessekale, apalagi tau, Makkedai Puang Allah Ta'ala, he, engkau akan bermohon kepada aku, yako mate nako lasa Puang Allah Ta'ala, engkau pasti akan bermohon kepada aku. Allah yang bilang pada dalam Al-Quran. Apa kata Allah? ويقول ربي، ويقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب. Ya Allah, hidupkan saya, ya Allah. Patuoka cinampa mua, Puang. Hidupkan saya sebentar saja, ya Rabb. Makkedai malaikae, melokko maga? Fa asaddaq, ya Allah. Meloka lisu massidekka. Makkedai malaikae, naumo mate nakko. Ini memang tempatnya penyesalan, kata malaikat. Makkedai Puang Allah Ta'ala, engkau akan menyesal nanti ketika engkau meninggal dunia. Tau massidekkae lagi massessekale, apalagi tau sekke. Naseng Puang Allah Ta'ala. Baik, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Mompoi pakkutanae, magi ro to matewe, Pak Ibu? De namelo lisu naillau ko Puang Allah Ta'ala lisu massampajang. De naillau ko Puang Allah Ta'ala lisu mahajji. De naillau ko Puang Allah Ta'ala lisu maumrah. Sebab pahala pertama yang Allah perlihatkan di alam kubur setelah kita meninggal dunia adalah pahalanya sedekah. Nappa naki massessekale. Ya Allah. Ega pangajeppale appalanna dui bonyoe, Puang e. Nappa naki massessekale ko elona Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang. Begitu banyak pahalanya uang 2000, ya Allah. Palisuka kasi, Puang, palisuka, palisuka. Eh, Puang, nappaka melo massidekka 1 juta. Palisuka, Puang, meloka balui ulawekku. Makkedai malaikae, aja namulisu, balui ulawemmu. Purani nabalu lakkaimmu. Nala modala usaha, nala modala usaha, nala modala usaha, Ibu. Oh, Ibu. Nala modala usaha. Iyanaro sarona usahae. Nabbineangngi. Naseng, ya Allah. Palisuka kasi, Puang, meloka massidekka 1 juta we. Ega pangajeppale appalanna dui bonyoe, Puang. Maka di situlah penyesalan kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu. Makanya kata Allah, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Berinfaklah, bersedekahlah, kata Allah, sebelum engkau meninggal dunia. Tapi Pak Ibu, makanya sebelum engka malakal maut melo mala nyawata, massidekka memang ni Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Jadi, tambai pi. Oh, iya. Makkoi, Pak. Alena almarhum Pak Kompol Anwar iye luar biasa bahagianya di alam kuburnya. Ya. Sukkuru pagaidi, Pak Ibu, iya ko to mate nala kisara keluargai monri napasipulu-pulungengngi tau. Opa. Opa. Makanya tabe, Pak, we, sukkuru ko papa, ko mate kina, we. Anakta beneta monri nala kisara napasipulu-pulungengngi tau. Ya. Makanya pakanjaki hubungatta loppo ri beneta, Pak. Opa, saya sayang. Jangan selalu sakiti hatinya. Opa, aja tuli tapeddiri atinna. Itu ji turane, ya, ko degaga duitna tu biasa na sayang-sayang benena, pasangka duitna. Mega ni kedona, de tu gaga kapang ko paku mengkereng. Alhamdulillah. Tabe, opa. Opa. Tabe mapparengerang, apa di mapparengerang? Takala mui parengerang ya. Syukur ki di makkunrai makkukue. Iya, magi. Alhamdulillah, tanggal 2 Januari 2026 sudah berlaku Kitab Undang-Undang Hukum Pidana. Mengenai apa? Mengenai apa, Pak? Suami yang nikah siri dan berpoligami. Opa, tangkalinga monri. Berlaku tanggal 2 Januari, hari Jumat, 2026. Kitab Undang-Undang Hukum Pidana yang baru. Apa penjelasannya? Salah satunya adalah suami yang nikah siri dan berpoligami bisa dipidana kalau dilaporkan oleh istri sahnya. 6 tahun, Pak. Oh, Pak. Hei. 6 tahun. Makanya, weh, Bunda, oh, Besti. Oh, Besti. Sekarang negara luar biasa perlindungannya terhadap bunda-bunda besti. Najagainakki makkukue negara e, de pada biasa, Pak. Iye, kejili-jili gasiki. Tapakanjaki paringeratta makkukue, Pak e. Oh, Pak, monri, Pak. Tangkalinga monga je, Pak. Pakanjaki kedo-kedota makkukue, Pak e. Iya. Oh, Besti. Tabe, iya ko sala kedo ni taita bapakna, tapudamui makkada, "We, sayang, 6 tahun." Ngarrangi. Iya, na puda tapudangi bunda, iya ko sala kedo ni taita. Wacce, maggaya si, napake si parpunna. Pudamui, eh, eh, eh. Opa, tidak dilarang nikah siri, Pak, tidak dilarang. Tidak dilarang berpoligami. Tapi sekarang undang-undang itu mengatur, nanti ada hitam di atas putih. Kapan tidak ada, Pak, nikah siri ki, berpoligami ki, istri sah melapor, selesai, Pak, makan gratis, Pak. Hah. Hei, Bapak, makan gratis. Nanti gatona makkunrai melo mattanda tangan, melo ki kamunda. Melo ki? Tangkalinga, Pak. Makanya negara hadir untuk memberikan perlindungan terhadap bunda-bunda bestiku yang ada di belakang. Pokoknya Allahu Akbar. Iya. Hati-hati ki, Pak. Hati-hati ki, mapparingerrang, Mak. Iya. Sebenarnya iya pura tojo ku rencana, tapi oh, ditauna. Tapi, Pak. Wah, melo ka rencana, Pak, tapi oh, ditauna mako. Bapak, 6 tahun. Nih. Dan tapi dalam kitab undang-undang itu, Pak, dijelaskan, iya ko engka pada he, mabbali bola iya, sibawa he. Engka nacuriga yase ko makkada, "Ai, ada je kapang ko pura kawing yase iya." Iya, Bapak e melaporkan ke polisi, Pak. Polisi langsung menyelidiki, melakukan penyelidikan dan penyidikan, Pak. Namun tanya bainena lapor ki. Bahayana makkukue. Iya, Pak. Namu tetanggata lapor ki, Pak. Langsung polisi, Pak, menindaki karena sudah diatur dalam kitab. Pokoknya, Pak, opa, opa, buang jauh-jauh itu niat, Pak, buang jauh-jauh, Pak. Abbeangi. Anom tong. Masya Allah. Baik, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya. Iya. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, torewasi, torewasi. Intinya, kitab undang-undang hukum pidana, Pak, iya, tengngarra, Pak. Iya, KUHP. Tentang suami yang nikah siri dan berpoligami. Tengngarra lalo, Pak. Tengngarra lalo, hi. Loka maki Makassar na hasalakeno sangko. Ah, penjara ko. Oh, ini hati-hati ki sekarang, Pak. Iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Yatba'ul mayyita salasa." Iyako mateni siddi ata, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Yatba'u salasa," yang akan mengantarkan kita itu adalah tiga. Ri wettunna yantar alena Pak Kompol Anwar, ada tiga yang mengantar beliau. Yang pertama yang mengantarkan beliau adalah ahluhu, keluarga. Yang kedua, wa maluhu, yang mengantarkan beliau adalah hartanya. Tapi makkedai Nabitta, "Wa yabqa ma'ahu anhu wahidah," yang akan tinggal bersama kita adalah amaluhu, amal-amal kita. Istri yang kita cintai, Pak, Opa. Opa. Istri yang kita cintai, Pak, setelah mengantar kita, tidak mungkin meloki nasibawa ko caliro'na kiburue, Pak. Betul, Ibu? Tangkalinga, Pak. Oh, Besti. Kira-kira meloki kasi wangi mamana, anu, kiburue. Tangkalinga, Pak. De' namelo. Jangankan di bawah, Pak, di liang lahat, Pak. Yase'na lagi pusarata, Pak, purani nabaca talakkingnge, Ibu. Ipudangngi ibu, "Ibu, onro-onrongokki jolo ko tu cinampa yase'na kiburu'na lakkaitta, meloki gawe?" Oh, Besti, meloki? Hei, meloki? Tangkalinga, Pak. Aja na nalena melo monroangngi, Pak, cere-cere'na lagi nallupai, Pak, cere-cere'na. Cere-cere. Cere-cere. Iya, cere. Iya tu nallupai, Pak, yase'na kiburuta. Nobbi nurena. Nure, maiko. Cere-cere. Anu pole Makka tu, loko malai. Hihihi, Pak. Tabayangkan, Pak. Jangankan orang yang kita cintai mau menemani kita, Pak. Cere-cere'na lagi nallupai. Pak Haji. Cere-cere'na lagi nallupai. Begitu juga sebaliknya, Bunda. Oh, Besti. Bagaimanapun cintata terhadap suami, tapi ketika kita meninggal dunia, tidak mungkin suami akan menemani kita. Betul, Pak? Oh, Pak. Kira-kira melo kira sibawang ibu caliro'na kiburue, Pak? Kalau poja sadata, Pak. Oh, Pak. Melo kira sibawangi. Ya, emosi ki, Pak. Paling nomor apa sadana bener. Tidak ada. Oh, Besti. Tidak ada suami yang akan menemani istrinya. Jangankan di bawah, di liang lahatnya, di atas pusaranya saja. Purai nabaca talakkingnge Pu Imang. Isure bapak e makkeda, "Eh, Pak, onro-onro moki jolo cinampa ko tu kasi yase'na kiburu'na beneta e." Meloki ga, Pak? Meloki ga, Pak? Apa meloki? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, yang akan menemani kita adalah amaluhu, amal-amal kita. Makanya kata kuburan, Pak, iya, terakhir nih. Ada nasihat kuburan. Apakah nasihat kuburan yang pertama? Makkedai kubur, "He jamaahna Masjid Babussalam, ana baitul wahda. Saya ini adalah tempat kesendirian. Ya konno nako okoewe, kalau kau sudah turun di sini," kata kuburan, Tidak ada lagi yang akan menemanimu. Faja'alnaka munisan, kata kuburan, sebelum engkau mati, passadia memang ni sahabatmu, siapkan temanmu yang akan menemanimu nanti di alam kuburmu. Apa yang dimaksud oleh kuburan? Biqiraatil Quran, banyaklah membaca ayat-ayat Al-Quran. Opa, opa, pura maki baca Quran esso ya. Pura ki. Alhamdulillah. Tapi pae, Pak Besti. Pura maki baca Quran esso ya. Alhamdulillah. Apa? Surat kabara. Iya tona tu Quran, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Terkadang satu hari, Pak Ibu, de nangka naincellengi Quran, betul? Betul? Jangankan satu hari, Bunda, jangankan satu hari, Pak, satu minggu, terkadang Al-Quran kita tidak pernah lihat. Betul? Iya. Jangankan satu minggu, Pak, satu bulan. Iya. Jangankan satu bulan, Pak Ibu, satu tahun. Tapar-tapar sagara tapai. Jangankan satu hari, satu minggu, satu bulan, satu tahun. Iya, pernah celengi Qurannya satu kali dalam satu tahun. Mangapi? Ya, tamapi Ramalang. Iyaro lagi esso pertama mi, didi songkona. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Weh, bajanna daung. Masya Allah. Apa kata baginda Rasulullah? Iqra'ul Quran. Hei, jamaahna Masjid Babu Salam, Pak, ku baca tu Qurannya. Fa innahu ya'ti biyaumil qiyamah. Karena ayat yang engkau baca itu syafi'an li ashabi, akan datang untuk memberikan syafaat kepada siapa yang pernah membacanya. Jangankan setelah hari kiamat, Pak Ibu, okko mopi caliro'na kiburu'e, ayat yang pernah kita baca itulah yang akan dirubah bentuk oleh Allah menjadi makhluk yang indah dan akan menemani kita nanti di alam kubur. Sampai kapan, Ustaz? Sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masya Allah. Jadi, iya tu Quran, Pak, iya konjo takul taulle baca tu tapatamma isi asso e, sigeso mo. Terus tu disanga sigeso. Iya, si juz. Iya konjo tawa kulle tu tabaca si mesa juz. Silampa kana mo. Iya konjo mo patolle tu baca tu silampa, sitang halaman kana mo. Iya konjo mo patolle baca sitang halaman, sitang galung mo. Sitang galung. Iya konjo mo patolle baca tu sitang galung, sibarisi kana mo. Iya konjo mo patolle baca tu sibarisi, mesa mo ayat. Lakuttu, mesa. Ustaz, itulah membaca Al-Quran, Ustaz. Bawaannya ngantuk, betul? Iya ko to melo baca Quran, Pak Ibu, simangale-ngaleta je. Nappa ke je melo manniang baca Quran, weh. Ai, baca pi. Bawaannya memang membaca Al-Quran itu ngantuk, Pak. Makkututu sempajang. Iya. Makanya, iya ko de tolle baca, cukup siddina ayat. Iya. Ko purani ki massempajang, yalani Quran massempajang subuh na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس. صدق الله. Tindo ki. Iya. Iya, ko nalengngi Puang Allah Ta'ala umur siuleng, berarti 30 ayat. Nalengngi umur Puang Allah Ta'ala sitaung, berarti 365 ayat. Nalengngi umur Puang Allah Ta'ala 10 taung, singanga. Mesa ayat siasso, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya, iya, aja kita pandang enteng, Pak. Aja kita pandang enteng. Iya. Ini yang pertama. Jadi, apa kata kuburan? "Ana baitul wahda." Saya ini adalah tempat kesendirian, kata kuburan. Oleh karenanya, Bacalah Al-Quran, itulah yang akan menjadi temanmu nanti di alam kubur. Yang kedua, ana baitu zulma. Saya ini adalah tempat yang gelap, kata kuburan. Mapettang, tidak ada cahaya, kata kuburan. Fanawwiruni, makanya sebelum engkau turun di tempat ini, kata kuburan, siapkan lampu yang engkau akan bawa, yang akan menerangi nanti kuburanmu setelah engkau meninggal dunia. Apa itu yang dimaksud adalah aqimis shalah, mendirikan sholat. Masya Allah. Iyana tu sempajatta, Pak, Ibu, insya Allah. Itulah yang akan menerangi kuburan kita setelah kita meninggal dunia nanti. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Makanya tadi, Pak, jauh kita cari biang itu sempajang. Jangan pernah memandang remeh itu sholat. Asal tamani wettunna sempajangnge, sempajakki, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jangan pernah memandang enteng itu sholat. Kenapa? Ada warning dari Allah. Apa tu nasanga Puang Allah Ta'ala? Fawailul lil musallin. Celakalah mereka orang yang sholat, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oba. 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 Macilaka passempajangnge. Celaka orang yang sholat, kata Allah. Alladzina hum an salatihim. Siapa yang celaka? Makkeda Puang Allah Ta'ala, orang yang celaka itu adalah orang yang lalai dalam sholatnya. Siapa yang lalai dalam sholat? Apa yang dimaksud dengan lalai? Elo-elo napa? Opa. Opa. Elo-elo napa? Pak Besti. Terus mutu disanga lalai. Apa? Elo-elo napa? Nadapi wettunna sempajangnge nasanga injo, Pak. Iya tu wettunna tuloro tulatutu tette tellu. Betul? Engka makkoro? Engka makkoro ko Paku? Mega? Oh, de gaga. Tabe, tabe, tabe. Dau kita tunda, Bunda. Jangan. Khususnya bunda-bundaku ini saya nasihatkan ki, Bunda, di, jangan pernah ki menunda sholat, dek. Di, biasa tu makkunrai, apalagi ko loni botting. Biasa ki, Bunda? Biasa ki? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ai. Ai, bubar pitu botting, ais. Kapang loi majjenne, masolangi skincare. Masolangi bulu mata tattongka. Anti banjir. Iya, anti badai. Ai, bubar pi bottingnge, bubar pi bottingnge, tette 2 meni, lisu lo bolana 2.30, nappa massempajang loro. Mangaji radio tette 3, assara si, tania assara e masiga, Besti. Setengahna menit massempajang. Inilah yang dimaksud lalai, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tahu, Pak, Ibu. Aja kinangka tecerilangi sempajangnge. Nah, iya tona tu sempajangnge ternyata, Pak, bawaannya sholat itu adalah malas. Bawaannya sholat ternyata memang pernah malas. De' na makkeda pejabat, de' na makkeda tau de' pangka'na, de' na makkeda tau sogi, de' tau kasi-asi. Bawaannya sholat itu adalah malas. Iya, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, sholat itu harus diingatkan. Makanya terkadang dalam satu rumah, Pak, ya, engka tau ilalang pola, lakkainna marajji massempajang tapi bainena kuttu. Ada? Engka ko Paku? Oh, mega? Engka to bainena marajji lo massempajang tapi lakkainna kuttu. Engka? Oh, engka to, engka to, iya. Marajjingi lakkainna, marajjingi bainena. Oh, anakna si kuttu. Engka? Oh, engka? Mapa nalengka maneng? Marajjingi anakna, marajjingi indona, marajjingi ambona. Weh, manittunna si kuttu. Engka? Engka? Masya Allah. Memang bawaannya sholat, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, adalah malas. Makanya saling mengingatkan. Ya. Iya, ko tama na tuna sampajangnge, gorai ibu, ibu, weh, sholat ki, masuk mi waktu sholat. Appanna-panna de' na massempajang, paancangi. Apa? Bapak. Iya ko tamani sempajangnge, na pura taparengngerangi, na de' na massempajang, ancang. Tahe, de' massempajang, utambai ko tu. Makkeda ibu, apa tambai? Napa lah mi, Pak? 6 tahun. Pokoknya bestia nartala isara ro. Oh, Pak, 6 tahun ah. Ngari-ngarakko. Ini narta pari kantor rewa, Bunda. Iya. Iya, ko melo sijokka bapakna, na makanja istilah-istilahna. Pak, sayang. Ya, 6 tahun. Ringarakko. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, setengah 10. Ya, Pak Imam? Ya? De'pa? De'pa na setengah 10 jata. Mate gammai pale jata. Oh, 10 menit. Oh, 10 pi gare menit, ya. Jadi, apa kata kuburan? Ana baitu zulma, saya ini adalah tempat yang gelap. Fanawwiruni, maka siapkanlah cahaya lampumu sebelum engkau meninggal dunia. Yang dimaksud itu adalah sholat. Ana baitut turab. Saya ini adalah tempat yang dipenuhi dengan tanah, kata kuburan. Atas tanah, bawah tanah, samping kanan tanah, kiri tanah, semuanya tanah. Fahmilul firash, makkeda kuburu, sebelum engkau turun di tempat ini, maka siapkanlah kasurmu, kata kuburan. Apa yang dimaksud? Bersedekah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Insya Allah. Iya. Apa yang kita sedekahkan itu, itulah yang akan menjadi kasur nanti setelah kita meninggal dunia, Pak Ibu. Iya. Selain bahwa dia akan menjadi penerang di alam kubur, bahwa sedekah juga itulah yang akan menjadi fahmilul firash, yang akan menjadi kasur nanti setelah kita berada di alam kubur. Makanya tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Rajin-rajinlah kita bersedekah, berinfak. Ustaz, mboy gitu tu massedekah. Tu makanja-kanja, oh banyak. Mau ke Baznas, iya. Meloki bawa lo Baznas, cocok mato. Meloki bawa lo Paskas, engka ke Paskas ko Paku. Oh iya, Pak. Iya, tapi, oh, Pak. Oh, Pak. Tama maneng ki orang tua asuh? Tabe, tania asu, asuh. Tama maneng ki orang tua asuh di Paskas, Pak? Oh, Besti? Sudah masuk lagi semua orang tua asuh di Paskas? Weh, tabe, Pak, weh. 25 sebbu siulang ya ko meloki tama orang tua asuh di Paskas. 25 ribu itulah. Siapa yang nikmati? Ribuan anak pesantren, anak tahfiz yang akan menikmati kita, Pak. Siaga mi 25 sebbu. Iya, siaga hargana bismillah ya, Bung. Ya? Iya, bismillah ta. Pak Wasan. 33. Na biasa tellu buku na iso. Na iya ko kuita batena mapelo pui menang. Ai, nappanna wi tangka pappelo na bah. 33 sabbu, Imam tadi. 25 sabbu 1 bulan di Paskas. Ada pengurusnya di sini tuh. Iya. Di? Pak Ali, Pak Ali. Ya, beliau itu yang mengurus Paskas di Paku, Pak Ibu. Weh, Masya Allah, 25 ribu, Bunda. Mateki, turunni buku-buku, insya Allah. Massolo mopi appalangnge magi, 25 ribu itu dimakan oleh anak-anak tahfiz. Setiap dia mengaji, setiap dia menghafal, setiap dia melaksanakan sholat, maka di setiap itu pula tetap appalan dalam kondisi. Kenapa? Karena kita sudah memasukkan 25 ribu di Paskas, Pak Ibu. Iya. Ya, pale ko de taulle, tapasangangi anu koe. Iya, pengurusnya Paskas, pasangan ki anu, celengan khusus untuk Paskas. Iya. Alhamdulillah. Jangan sampai mabela ki lao, anu bawa ni kota. Atau ke Baznas atau apa kayak ini, mani Pak Yusuf. Intinya, jangan ki pernah kikir untuk bersedekah. Kenapa? Karena sedekah itu di samping menjadi penerang di alam kubur, insya Allah juga menjadi fahmilul firash, akan menjadi kasur nanti di alam kubur kita. Baik Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, jangan ki pernah lupa membaca Al-Quran, tapakanjaki sempajatta. Yang utama dalam kehidupan kita ini adalah sholat. Jangan pernah pandang enteng sholat, Pak. Iya. Aja kinang kata pandang itu sempajang. Ustaz, iya mau tu, mengapa? Njo tu ku apa itu ya aku baca-baca itu sempajang. Engka ga masalah makkoro, Pak, aku, Pak? Hah? Oh, engka? Tabe, Pak. Iya, ko de tapa de baca-bacana sempajang, jangan sampai gara-gara bacana mi sempajang, ada itu massempajang, weh, rugi loppo itu. Masa sekali gitu. Nasaba magi, iya tu baca-bacana sempajangnge, ilaleng sempajangnge lima mi. Yang pertama adalah Allahu Akbar. Yang kedua membaca surah, yang ketiga bersyahadat, yang keempat bersolat, yang kelima mabbarasallang lo atau lo kiri, sunnah mi. Jadi lima mi wajib pakko tu ilalenna sempajang. Tabe, lima mi. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, alhamdulillah kasira. Iya konjo tapa lai dauno, sunnah mi. Langsung nak yang kedua membaca surah Al-Fatihah. Ya ko de tapa Al-Fatihah, alhamdulillah, silampe-lampe mo itu. Ya. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Pura sitabaca ghairil maghdubi alaihim waladdallin. De sigaga kullu-kullu tapala panguppu, kullu-kullu. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Njo sitapala idau mo, sunnah mi. Langsung laki roko, baca-bacana, Ustaz, sunnah mi. Bangkit dari roko, baca-bacana, Ustaz, sunnah mi. Sujud ni, baca-bacana, sunnah mi. Bangkit dari sujud, baca-bacana, sunnah mi. Hei. Jangan sampai gara-gara baca-bacana sempajang, ada teman sempajang. Tapi aja tosi massempajang ki baja. Sunnah mi. Sunnah mi. Battuanna namunjo tabacai. Namu de tabacai. Roko bawang nakipake tumaknina. Yang jelas ada tumakninanya. Aja tosi tabampai lao. Pada ko nalallu ki bokka mamang. Astagfirullah, astagfirullah. Salat itu rukunnya tumaknina, Pak. Iya. Iya, ko de tapalai. Asal apa kayak tumaknina? Itu, itu, itu. Yang ketiga bersyahadat. Mbo itu dibaca, Ustaz. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu. Kenjo tapala idau mo. Sunnah mi. Jadi ko tamattahiya, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang keempat, bersolawat. Ya ko pura naki masyahada, lanjutkan dengan sholat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. De sitapakekangi Sayyidina, njo na mariga. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, cocok mato. Allahumma salli ala Muhammad, sisemmi, cocok mato. Sallallahu alaihi wasallam, cocok mato. Sallu ala Nabi, salawat mato sanganna. Sallu alaihi, salawat mato sanganna tu. Jadi, Pak, bahkan menyebut nama baginda Rasulullah Muhammad, salawat mato sanganna tu. Asyhadu an la ilaha illallah Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi. Wah, tareka salah te itu Ustaz mesti. Aku tanamo ko gurutta, Pak, Ibu, siranya, Pak, dimuliakan Allah. Iya, jangan sampai baru tangkalinga, iya. Ai, bahaya te itu Ustaz. Ai, ajaran sesat te. Ina itu telepon te itu Ustaz, ai. Tapi, Pak, takut tanamo ko gurutta. Bagi orang yang tidak menghafal bacaan sholat, cukup lima saja yang wajib dalam sholat. Allahu Akbar. Tapala mana mau kapang? Aga mana ko Allahu Akbar de tapalai. Yang kedua Al-Fatihah. Ya. Tapala mau kah? Ya, alhamdulillah. Yang ketiga bersyahadat. Ya. Yang keempat bersolawat, yang kelima mabbarasallang lo atau lo kiri, sunnah mi. Ustaz, ai polo potoloku ya nak wettukku biccu. Jadi mangapa mi wa? Injo tu ku apa tu ya baca-bacana tu sempajang. Apa tu injo de tapalai? Na sanga anu Al-Fatihah. Oh. Siapa mi tu umurutta wa? Na sanga 73 nak. Iya, iya, iya. Iya, lihat segitu baju TK wa. Disuruh sigi mat TK. Anak-anak biccu lagi makkokkoe napala Al-Fatihah. Tapi tabe he, jangan berputus asa, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Allahu Akbar anjo to tapalai, Al-Fatihah de to tapalai, syahadat anjo to tapalai, labuntu, salawat. Tabe, iya ko, iya manenna de mopa tapalai, Pak. Dau ki jolo mate, jo, dau jolo mate. Lo bawang naki mabbarajama okko tu masigi, Pak. Iya ko de siseng mana hagaga baca-bacana sempajangnge, Allahu Akbar njo to tassengngi, Al-Fatihah de to tapalai, lo bawang naki mabbarajama okko masigi. Oh, tadan itu surbakku ai, nasuro naki paja te. Lo bawang naki mabbarajama okko masigi, Pak Ibu. Itulah istimewanya berjamaah. Itarima ni sempajanna Pu Imang, itarima manenni jamaah e. Buranewe siba makkunrai. Injo ditarima tu Pu Imang, tapi engka sapurane tarima sempajanna, itarima ni sempajanna Pu Imang urane siba makkunrai. Itulah istimewanya berjamaah. De itarima Pu Imang, de to itarima uranewe, tapi engka sap makkunrai tarima sempajanna, itarima manenni pabbarajamaah onnang okko, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. De gaga tau itarima sempajanna onnang e. Pu Imang de to, uranewe de to, makkunrai de to gaga tarima sempajanna. Apa kata baginda Rasulullah? Tette'i natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala, nasaba najamai sibawa ber. Hei. Hei. Ber. Namu de gaga tau itarima sempajanna onnang, Pak, itu tama sempajang issai. Tette'i natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala, nasaba najamai sibawa berjamaah. Itulah istimewanya berjamaah. Makanya loki massempajang, Pak. Ya, ko de tapalai baca-bacana sempajang, lo bawang naki berjamaah. Cuma aja tosi kina monrinna ki imangnge. Passalagamai Pu Imang na de tolle pakkat, Al-Fatihah lagi de mappu itu. Ya, pokoknya tai miring Pu Imang, tai miring. Iya, ya ko kampa ni Pu Imang yolo, kampa toi monri. Pokoknya asal kampa ni Pu Imang, kampa toi monri. Itulah istimewanya berjamaah, Bapak Ibu. Ya, ko meloki massempajang ale-ale, makkeda guru tau, susah. 99,9% bisa jadi sholat kita tidak diterima oleh Allah. Kenapa? Iya, ko massempajang ale-ale, Pak. Inilah yang pernah diminta oleh syaitan. Apa kata syaitan? "Ya Rabb, saya akan menggoda hambamu, ya Rabb. Puncak godaanku terhadap hambamu ketika dia melaksanakan sholat." Tidak ada, Pak. Ya, ko massempajang. Aga-aga nu de nengka nengngerang, Pak, 10 tahun yang lalu. Terkadang, apa? Oh, kode? Oh, itu paja dah pale. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ih, tidak ada, Pak. Terkadang dalam sholat, Pak, 10 tahun yang lalu, de nengka nengngerang ero gagai. Dalam sholat terkadang kita ingat, betul? Iya. Allahu Akbar. Bismillah. Ya, ko massempajang ale-ale, Pak. Iya. Kan lalu massempajang, ya, Allah. Maddangkang ila sempajang. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, ko massempajang ale-ale ki, Pak. Aja bawang. 99,9% sholat kita, Pak, hai, hancur di hadapan Allah. Kenapa? Syaitan puncaknya menggoda kita. Makanya mabbarajama ki ko masigi. Namu de gaga tau tarima sempajanna, tette natarima Puang Allah Ta'ala. Itulah istimewanya berjamaah. Iya. Ya, tona je ko to massempajang ale-ale tu, oh, sakkakedo gitu. Allahu Akbar. Allah. Dia tidak akan minta ki, Pak. Betul? Iya. Iya, kalau ki mabbarajama, Pak. Jadi, loki mabbarajama disiplin memang ni, Pak, Ibu sidang jamaah. Ya, ko ki bola tau sakkakedo. Allahu Akbar. Bismillah. Apa? Pada ko nairi angin topang. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, intinya, sholat, sholat, sholat. Satu-satunya perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, naparentah Puang Allah Ta'ala tidak melalui ayat, tidak melalui wahyu, Tapi langsung baginda Rasulullah dipanggil menghadap kepada Allah untuk menerima ini. Makanya pelajaran dari peristiwa itu adalah mari kita senantiasa menjaga sholat. Makkuaniro kapang wala siparang-arang, Pak, Ibu, deh. Aja nakko makkutana makkeda ditambai piga to, deh. Yang jelas melo nappaja. Mapangapai? Taparessa itu panadae, Besti, paressa panadae itu, paressa. Iya. Iya, ko makaddomi itu panadae. Akko tu kaddona lebih tiku aku ko. Paressa engke, ke. Mengapa tena kosong teh? Hah? Untuk apa iya? Oh, so, oh, onde-onde teh, onde-onde. Masya Allah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya sebelum malakal maut hadir datang menjemput nyawa kita, maka marilah kita untuk senantiasa mempersiapkan diri kita menuju kematian itu. Terakhir, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa doangang alena silessuretta, keluargata, tomatoatta almarhum Pak Kompol Anwar. Mudah-mudahan insyaallah ri laonganna kasi engka yaddampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin.